Asni rohama dihamudo dami sian di bata amatta dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Urian itu hatta jamita di pertanyaangatta di bagasan Paranginon di mana tersurat di sada Petrus 2 ayat sada sahatu ayat 5 tapai hutihu atong boloko kamu mana sahajahaton dohot nasa akal dohot pangiburuon nang panihayon songo poso-poso na ibarutu wa samahamu disusun atama nasumarlao asalam gudang asalam magudak kamu horhonon ni bahen hadwaon mono tung naung diday hamu habasaron ni Tuhani ainunga didapotok kamu ibana songo batu na mangulu na binolokon ni jolma alay na pinilit jalan arga iya di dibata say olo manang hamu paulion songon akabatu na mangulu gabi bagas partodion jala hamalimon na badia lau mabuan na kapilian partodion halomuan ni rohan di bata marhiti-hiti Jesus Kristus walat ni mashat hurian itu hatta ditongos do suraton tu hurian na marserak di Kapadosia Asia Galatia nang Bitinia imalaho ahoton haporsiaon di huriai asa marsihohot yakka baru kilon nang yakka Laos di suara homma di bagasan turpohon asa totong mangulu akan aporsiai di bagasan pakirimun di patah dia sada di dok atong boloko kamu ma nasa hajahaton buanglah segala kejahatan asa marparangi nadinggan songon bangso ni di patah akal tipu muslihat aidang dinggani dohot pangiburuan dok di bahasa Indonesia kemunafikan kecemburuan engkado na cemburu alai mulu malubi hukurang nang panihayon ahadon nani dok na panihayon ima kecenderungan untuk menyalahkan seseorang dengan tidak beralasan mulu pola di duari di alak batak panihai amat cai borak situ dulu jala tergumudang tua keamal dok panihai suami yang selalu mencurigai istrinya tidak tanpa alasan say horan na di rohanay na sitong horan na di rohanay na tikos alani di dok boloko kamu mana sahajahaton pangiburuon nang panihayon jadi kata Indonesia na sebetulnya hidup panihai ima pengkritik ay ono na sipata akadon may hola na mengkritik alay dang adong dalan haruar dang adong solusi di bani-ban dang adong akamasukan apalagi dia ketik na berpulion akapanihayon pengkritik nunga masa nagudang hola na mengkritik dongan na hape dang adong akamasukan di bani jadi unang digawari hita akka panihai pangiburu dohot si bain akka hajahaton alani ngulu di huriai ikut daudu sian akka hajahaton daudu sian akka bagiburuon daudu sian akka panihayon unang manihai amat udina unang manihai akka masyarakat tu pamarentah unang manihai akka puas nang tu parsaladu lakanas alai te buat mau nota
yakka ulauta geruk marsada-sada. Songo poso-poso nai baru tubuh uasan mahamu di susu natama. Songo dia roa-roa poso-poso nai baru tubuh. Idok tabula rasa. Dia masih polos seperti secari kertas putih yang tidak bercoret. Lapatanna ang udah danak do yang arong diboto ya kagab sahay siyan natorasna do dabot akalas ni rohani akay yanak na somarlaok asal magudak kamu perkonon ni bahin hadwa atau so dana hita uasam ma dihata ni diwata hido to ni minggu tak tu minggu pasi bodo gini ti mauas do to dikku tu diwata selalu haus akan firman Tuhan monotung naung didai hamu habasarun diwata mengatadai akapasupasu na siya diwata mengatadai akka berkat dapatuk doha malajir notte dia yang opa di do ainu nga didaputok kamu ibana nasong batu na mangulu the living stone na adu batu na mangului na batu na pinakke na pinilit jadi batu parsuhi alay dong do batu na ibinolok ko ni Jolma alay dungi dipakai akabat di bagasi musi ay macai ringgit di dalam songoni do sepatang uli jol boy do di portibio kita songon na di bolokon alayang go di bata dipilit do kita ahado na ginoran na betu na mangulu ino ang imangulu ni huria na mangulu ngulu ni hapersiaon na halak Kristen na mangulu bukan orang Kristen yang asa batu na mangulu kita kuria na mangulu kita ala Kristen na mangulu kita di tengah-tengah di portibio nang pigudang aka parukilon nang pigudang aka hamaonon no aing di bopai mahita songon tujuan ni surat Apostol Petrus asal nang medele hita nang gudang aka parukilon nang gudang aka namasa alaya sa sungguh batu na mangulu huria na mangulu hita tatong namar pangusadian mauas todita to di bata di ayat 5 idok sayolo mahamu nang hamu paulion songon aka batu na mangulu olo dipauli, olo dipadingkan, olo dipatiur. Ay bahasa itu saya olo mahamu pa ulion, arong ko harwa na sobu pa ulion, na so olo pa ulion, gudang gua ka nasihat, gudang gua kawijangan, gudang gua keanjuran, alay dang olo jol may mangulehon, dang olo lahu mangihuton, arong gua bata matok. Tinugu tu halangulu alay laudo tu talaga binayad tu na ringgan alay pilit no na hurang ringgan buwi sa jodo ngulu ni ala Kristus songoni dang olo di pauli dang olo paulios songon akabetu na manguli olo mahang paulios songon batu na mangulu gabi bagas partodion ibadah rohani apalagi dia katikin na berpuliok kita marminggu ibadas na mahita beribadah di jebu na mahita wahado tutu gabi bagas partotiuk bagas tay gabi hamalimun na media diri tay rohatay laho mabuan na kapelion partodion halomuan ni rohani di bata mabuan pelian partodion halomuan ni rohan di bata balagi dia katikin na berpulion araso di gereja berminggu lai bayad do rupa ni pilihan na ipasa matunggu dia ngagabi
kontroversion. Gagadi yung di babahas-bahas di tunga-tunga niya ka. Media-media. Taringot to kapilian ni ikonsiyan na niyodjar ni rohat. Dakya dipaksa dun may mga liop pilihan alay ikonsiyan iyas ni rohanaro. So ngunit dito nomor 200 ko ay nasa nanilihon mi. Todi rodi pamatakku artakku pe nasu jadi usatok. Molo siyan habur jodo hita mga liop pilihan tayo. Molo songon naborat do rohatta mga lioni. Nang talion to alay tatanyakon asa di rohani tuhani hita. Laho manilihon narga di junan ay nguluton pilihan tu di batado persembahan tu di batado mulung nga diliok kita aka kosa hanguluan tamado hamale bionot halomuan ni rohani di bata marhite-hite Jesus Kristus asa rohatay ngulut tay gabi pilihan na mangulo may nang parangulot tau gabi betu na mangulo may alani adong mang napiga-piga na nang pabuaon di turpukot tu kita ima asa daw kita siang hajahat di masa niya kapandemi COVID sa pulisyo gudang nuaing na martahi-tahi lahu mabayin hajahaton di tunga-tunga di Portibyon sebagai ala Kristen kita ikut takas doa ala otak aka jahatun nabui mabain siga aka nabui mabain siga bangsu jala mangulu mahita di bagasan roha saya totong mamaua sita di toti di bata saya totong mamaua sita di hata di bata iro nabui mapargupui kita diri tahun bagasta pangalahota nang subi panggulbito ni uluta gabi bagas parto diom may jala hamulyaon na badia tu di bata atong asa songon poso-poso na baru tuwi mahita na uwasan di susunatama uwasan di hata ni bata uwasan di paso-paso ni bata uwasan di panarikon ni bata amin martangyang Yate madibutukan dan puluhan asa dosian hajahaton dosian pangiburuan nang panihayon asa songot poso-poso na baru tujuh mahan wasan isusun atama alani Tuhan ajari mahai makawason hatami mamelehod diri nami gabibagas partot dion jala hamalimun na wadia mamelehon ngulu nami pasu-pasu bangso do negara nami pasu-pasu nang akka keluarga nami pasu-pasu nang sudi akazolma na di Portibyon asa totong songon batu na mangulu songon huria na mangulu songon bangso na mangulu na marparangi di bagasan hatam atong mauliati madiho kuasi mulo giniti songon poso-poso na uwasan di susun atamai mahami Tuhan uwasan di hatam mauwas dotot dikku mauwas dotot dinami tuho ali di bata di haluaon anaing patupamu di tunga-tunga ni ngulunan di tunga-tunga ni Portibyon nang di tunga-tunga ni Portibyon mau lihat